Assalamualaikum, dunsanakku, selamat siang. Apo kaba sanak? Lai sehat-sehat jo sanak? Kini di pangujung puaso ko sanak, awak jalan-jalan ka Marawa Beach Club Padang, punyo Raffi Ahmad sanak. Nyo ka openingnyo tanggal 4 Mei sanak, dan grand openingnyo tanggal 7 jo 8 bulan Mei. Oke sanak, kini wak jalan-jalan di dalam kawasan Marawa Beach Club Padang. Ko lah suasana di dalam sanak, ampia siap lai sanakku. Jadi ko persiapan untuk openingnyo sanak. Ko lah standby sadonyo sanak. Kursi-kursinyo, meja-mejanyo, hiasannyo. Ko lah dekorasi di dalamnyo sanak. Mantap. Bagi sanak-sanak yang di Kota Padang, kini lah bisa masan tiket masuaknyo sanak. Minimalnyo ado yang 150, 250, macam-macam sanak, tergantung fasilitasnyo yang diagiah beko sanak. Mulai pasan lah dari kini lah sanak, bia jan sampai sanak yang di Kota Padang yang pengen basobok Raffi Ahmad kan, apalagi fans-fansnyo, jan sampai ketinggalan sanakku. Ko lah suasana di kawasan Marawa Beach Club Padang sanak. Awak mangelilinginyo. Ko persiapan-persiapan untuk opening bisuak ko tanggal 4 sanak. Dan grand openingnyo tanggal 7 jo 8 sanak. Dan didatangkan dek Raffi Ahmad artis-artis papan atas. Oke sanak. Ikutin taruih sanak. Oke, dunsanakku yang alun ma-subscribe, subscribe dulu sanak, bia lamak manontonnyo, bia sanak tahu lo video update terbaru bisuaknyo sanak. Jadi, ucapkan tarimo kasih untuk dunsanak yang elok hati, yang sadang bapuaso kini ko. Semoga puasonyo lancar-lancar sanak. Dan untuk mudiknyo bisuak ko diberi kelancaran juo, salamat sampai tujuan yo sanak ko. Oke, dunsanak, ko lah suasana dalam renovasi persiapan untuk opening Marawa Beach Club Padang sanak. Ko di dalamnyo sanak. Lagi sibuk sih sanak urang sadonyo karajo untuk dekorasinyo, persiapan-persiapan untuk openingnyo nanti sanak. Sabana gagah, sabana mantap sanak. Ko akan menyamai Bali nantinyo sanak. Danga-danga infonyo yo, ke depannyo akan menyamai Bali. Ko arah ka lauiknyo sanak, taman-tamannyo. Di bawah ko ado lo sanak. Iko antah namo ko. Pokoknyo mantap lah sanak. View-nyo mantap, di tapi lauik lo. Di jalan utama Pantai Air Manis sanak. Tu dakek lo dari bawah ko ka Pantai Air Manis, bajalan kaki sajo nyo. Jadi sanak ndak paralu masuak ka siko sanak, bisa lo sanak ka Pantai Air Manis. Kan dakeknyo. Oke lah sanak, ko grand opening tanggal 7 yo, Bang, ini yo? Kolamnyo sanak. Ko ampia siap ni sanak. Kolamnyo yang sabalah yang gadang ko lah siap, lagi bacuci samo aia sanak. Dan tu aia pancuciannyo lansuang didatangkan dari Gunuang Talang sanak. Yang dijua di aia galon urang tu sanak. Itu untuk pancuci mah sanak. Untuk pancuci kolam renang yang ado di Marawa Beach Club Padang. Dekorasi yang mantap, luar biasa sanak. Jadi bagi sanak-sanak yang ado kesempatan, jan lupo hadir suak di openingnyo dan di grand openingnyo 7 jo 8. Oke sanak, nikmatilah suasana yang ado di Marawa Beach Club Padang. Makasih banyak dunsanakku yang alah manonton video ko, yang mambantu like, komen, dan subscribe-nyo, yang alah ma-share juo video ko. Tarimo kasih banyak awak ucapkan. Semoga di bulan puaso ko manjadi berkah sadonyo sanak. Amin. Ko lah kesibukan, abang-abang ko lagi mamasang keramik untuk kolam ni sanak. Lagi sibuk bakarajo sado sanak. waktu pencucian kolamnyo sanak. Tu yang biru tu, tu tingki sanak, mambaok aia dari Gunuang Talang sanak. Baa pandapek sanak untuk Marawa Beach yang akan dibuka di awal Mei ko, tanggal 4 openingnyo, tanggal 7 grand openingnyo, kiro-kiro mambantu ndak untuk khususnyo Kota Padang, batambahnyo wisata Kota Padang, terus terbantu sih pengangguran-pengangguran yang sekitar Pantai Aia Manis atau Kota Padang. Jadi berkurangnyo pengangguran sanak, karano ado wisata ko pasti membutuhkan banyak karyawan mah sanak. Jadi bagi sanak-sanak yang nio karajo di siko dari kini ko lah bisa ko batatanyo apo syaratnyo kan, lansuang se masuak ka dalamnyo sanak. Ndak ado masalah doh, ndak ado diambiak satpamnyo doh. Lansuang masuak ka dalamnyo, tanyo syarat-syarat untuak malamar karajo di siko sanak. Mano tau sanak ditarimo kan, jadi sero lo sanak. Sambia karajo kan, beko tibo Raffi Ahmad ka Padang, sanak ndak paralu bali tiket untuak masuaknyo doh. Sanak lah ado di dalamnyo kan. Kan mantap tu. Nah, jadi ko suasana dari tapi lawiknyo sanak. Suasana di tapi lawik, ko di sanak. Suasana di tapi lawik mengarah ka Pantai Manis tu sanak. Ko dari pantai sanak. Yo, sabana rancak, sabana lasuah di siko sanak. Di tapi lawik di lereng bukik. Lengkap sanak. Ado angin gunuang, ado angin lawik. Ndak mantap baa dek sanak lai tu. Pokoknyo rekomendasi lah sanak untuak sanak-sanak yang hobi pariwisata. Jan lupo berkunjung ka siko sanak. Ko nampak dari sampiangnyo sanak. Jadi awak jalan mangelilingi mengarah ka mukonyo sanak. Oke sanak. Ha, ko nampak dari mukonyo sanak, iko ko antah ka dijadian mungkin tampek santainyo sanak, atau di siko bisuak ko pentas grand openingnyo bisa jadi. Ha, ko tampeknyo sanak. Suasananyo, dan di ateh tu gerbang masuak utamonyo sanak. Ha. Oke sanak. Ha, ko nampak dari mukonyo. Ha, nampak dari muko sanak. Oke sanak, ko tu di situ banyak lo urang bakarajo sanak, marenovasi tamannyo, ko bagian siko lah siap sanak. Ha, ko taman-tamannyo dari muko. Ha, baa dek sanak ko, nak mantap. Ha, iko suasana nampak dari muko sanak ko. Oke lah sanak, jadi sampai di siko dulu awak jalan-jalannyo sanak di Marawa Beach Club Padang ko. Sampai bajumpa di video selanjutnyo sanak. Tarimo kasih yang selalu support dan dukung channel ko. Assalamualaikum dunsanak, sampai jumpa di lain waktu, di lain video sanak.